Order Caring Bar only at clairiere.in. Chwngno short time o phano nangkukmani kok sai khwnamani bagwi nai paiphlaiya. Borom gwnang Doni Raj. Hayung gwnangwi sunani kwrwi. Tripura Mothani Block Committee ni kolom twi bai muktwi hano kochom riwi kothoma swijak nini laibuma. Khano manjui. Sahani 10ta 15ta jagao gure gure ma tongwi aswk somoi kari maya bo ya dai phu saya. Tei kwbangma jagao joining program tongo. Aro bo thanai nangmani bo ya. Chwng paiye bo chini leaders rok tongnai, borok jatini kaumano continue khe sa thanai. Hwnkhe tinile ang aswk kau kwlao le sasiya, mani khe je khe phuo je program o jaga ang phano tongo. Ai phuo candidate declare khe yako, ai phuo no chwng aro tor program kheye nang joto ni nang joto attend khemo bai abo program naithok ha chini takhuk Somon ni twidulmung bai. Thik abo dikhe tini o rihi ong bai tini purbo hamo bo para o sokphai ha. Role tini bason klau rini thang pho nang siya. Nsi paimo se pa. Election declare khepai porimoni candidate maipai poriwo. Election vote rini swkang sa wngkhang phunulaina nailini hiye malai sauni hiye tini o ma phaimse. Hwnkhe ani kabangmung le bono tongnai. Tini o bwskango je chwng uansuknai tongmo chini jati nok chugo tisama hiye, chini jatini maithaino maibi ma hiye, jabo pa chwng uansuk tongmo rokno chwng maibini hinkhe jebo chwng omo twi o suya se chini ha bagrano se kwplai ma khenai. Chini ha bagra kwplai wngkhe se chwng chini pa je maithai rok chwng mainai. Rogo chini maithai chwng maipai pore khe kokroi, nwng je party bo khe tongmaio, nwng BJP bo khe di, nwng IPFT bo khe di, CPIM bo khe di, Congress bo khe di, je party bo khe tongmaio, arpho chini maithai no swkang mai lai gana. Chini maithai no maipai khe tele mungsa bo kokroi kha. Aboni khe ye tawo, tawo just chini maithai no maini bagwi se chwng chini Tipra Motha o chwng tha khe ye ma tongnai. Je jati pho wngtho, je dormo pho khepai tongtho, chini sitimung le keha se, abo khe Tiprasa chwng kung bara. Ake pho chibo chwng le thaha khe tonglaimo se joto Tiprasa rok. Ambono chini kau pho miliwo, chini kaimung pho miliwo, chini chamung pho miliwo. Mung juda juda pho tongna. Pengmo hiye sanai tongo, gudok hiye sanai tongo. Arbo somo, somo style he abo abo se. Aboni khe ye chwng le ake phu chwng le je Tiprasa rok le pa tha se. Abo sino chini kaimung bo solai o. Ba khe bo sanai rignai, ba khe sanai rwnai, ba sanai risa, ba sanai rwsa. Arbo solai solai se pa. Aboni khe ye chwng le jati joto tha se. Abono uansuk ye be jesuk bo chesta khe tongtho chini bo jati, Tiprasa jati no skauk ski kheni bo ye. Chini Tiprasa jati no title doi khe ye skauk ski kheni chesta khe tongmano chwng brani abo philiyokmung o chwng klainai wngya. Aboni khe ye chwng uansuknai nangnai chini bwskangni chini future rokno chwng thik khe ning khe sudu chini ha bagra khe chwng se chwngno thik khe mainai, chini ha bagra khe chwng se chwngno twi khuk mainai. Khe tei bisi kauli sasiya jatini kok male chini dukhoni kok male sabo sapaiya, saha sabo paiya. Chini dukho no le saha sabo paiya. Abo thingyo, abo singo tei ang kau klok khe sani chukya. Bosuno sasnai, bwskango election ni pore o, jepho election wngnai, chwng kwplai wngnai, kwplai wngpai pore o, nang khe chwng saha aro o pa bai mili sao ye, saha achuk ye, chwng mai chalainai, kauma salainai. Khe tini bo le bosuno wngstong, nang joto, nang ni kha bai khe ye, je nono vote keha keha rimo ma, je abo mulloban vote ma, nangmo jaga no klai ridi. Omo twi chini o klai ridi, Tipra Motha party no no kwplai khe di, ha bagra no no kwplai khe di. Tini ang chem thang khe pa Tiprasa se chem nai. Tini ang pai thang khe chini ha bagra pai nai. Ha bagra kwplai hwnkhe chwng Tiprasa kwplai nai. Bono uansuk ye chwng samung ma tong nai. Boso kau sai no pai sna, joto no khakchang, naising pai tongmani boye, bubagra ayu lok thung, chini Tiprasa jati thaham thung, tei kwplai kwplai thung. Khakchang.